Allez, coucou à tout le monde, assalamu alaikum. Nokku kala ka wonti ɗon, coucou à vous. La salmini on fof moɗon, venez très nombreux dans cette émission. Si vous me pratiquez à l'instant T même où que vous soyez, je vous dis bonjour avec respect et considération. Donc, très rapidement, nous allons d'abord dire bonjour à tout le monde et de passage, haray, on va d'abord remercier les Saveurs Shoyama. Rayi m'a transmis la commission, voilà. Les Saveurs Shoyama, Sista Sal de Conakry, elle aussi de son côté, elle décide d'accompagner Fatou Diandian de sa manière, hein. Donc, woy mo woni prête argol mamum o forma, voilà, o formana en Fatou Diandian. Hara o wonay vendeuse de bissap qualifiée. Hara o moƴƴinay bissap makko e jinja makko on. O naɓora ka golle makko sans problème. Parce que maîtresse kadi waɗaali ɗum ɗon difficulté, ɗa anndi ɗon ko Carrefour njano ka golle maɓɓe ɗon. Donc si glacière njano soodama, ɗum ɗon fof waɗama nder ton, tawa c'est très bon. Surtout non si yama déplacé que de Conakry à Mamou pour apprendre notre Fatou Diandian comment faire du bissap et du gingembre. Je pense que la contribution molanaɗo non. Juste le transport, ça compte beaucoup. À plus forte raison, apprendre un métier à quelqu'un, je pense que métier, non, hein. Ekkitoowo ma kadi waɗugol bissap e jinjan, parce que ko huunde tawata, sa heɓi polgal e mum, a taway no moƴƴi. O yi ay ka bureau ji hannde, yiide yimɓe no yeeyde bissap e jinjan. Donc, ça va. Donc, kara hiɗen weltani julɓe Allah ɓen fof. Wona o ma hannde dande no musde la way. Dande no musde lan hannde moƴƴa. Moƴƴa non goy. Donc, kara miɗo weltani on fof moɗon na o ma o. Alors, nous partons à Labé pour faire d'abord coucou à tout le monde, à nos millions de partenaires. Haray ko sonnaajo woni ko noddi lan Labé. Mi anndaa innde makko nden parce que ko Messenger o windani lan. Mais je me dis que la femme, elle a vraiment insisté. Mais donc, on était avec le dossier de Fatou, les préparatifs du baptême de l'enfant, tout est mélangé. En un mot, on était vraiment chargé là. Donc, je n'avais vraiment pas pu gérer la chose. En tout cas, madame, si on gentil me fait non, ça aide, je fais l'émission spécialement pour vous, hein. Pourquoi? Parce que on windani lan, on inni lan nenira e meɗen no ka men Labé, hiɓe ka laptan régional meɗen. Mais en toute sincérité, mi anndaa, j'ai appelé ABD pour voir s'il t'a appelé, mais ABD me dit qu'il n'a pas reçu le numéro. Non, mi anndaa si ko onon mi naɓanno numéro ABD on, min yo noddu représentant amen, on ɗum wasi mi inni si goɗɗum no Labé, de préférence, yo noddu hara représentant jon ton. C'est mieux. Pourquoi? Parce que hara lan charge moƴƴa. Si tawi woni ko mi wata gérugol fof, ça va être compliqué. ABD dit qu'il n'a pas reçu le numéro et malheureusement, moi-même ce matin, j'ai fouillé ka répertoire am mi yaali on. Donc sara on, on yi'ay direct on, waawon noddude men, anndi ɗon men honto nenira e men, en bumɓe ɓe innu ɗon. Ɗon tawi tun ko nenira e bumɓe innu ɗon, wonɓe waalde ka dambugal laptal lantan ini, n'est-ce pas? J'ai pas la version réelle, mais je pense que c'est comme ça qu'elle m'a dit. Donc, madame, si vous écoutez l'émission, j'ai quand même appelé, j'ai quand même fait l'émission, je fais l'émission maintenant, c'est pour attirer votre attention. Hara yo noddan, on va essayer de faire quelque chose ensemble pour la maman. On va savoir pourquoi elle est en train de se coucher là-bas, dormir là-bas. And then d'où vient le problème, and then qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. D'accord? Merci à tous les partenaires de confiance. Comme vous aimez le dire, Mariam Touré est rien, hein, il n'y a pas de souci, j'accepte. Mais de toute façon, on s'est battu corps et âme pour avoir nos partenaires de confiance qui font de nous ce que nous sommes aujourd'hui. Donc, je me dis que c'est normal de ventiler les différentes émissions et les liker, surtout de les partager pour que les émissions puissent tomber dans les bonnes mains et que nous obtenions à nouveau, hein, les nouveaux partenaires de l'ONG. En tout cas, c'est important. Nous voulons partir à Kankan, à Zéréko. Je l'ai longtemps mentionné dans les émissions, mais juste maintenant, nous n'avons pas encore les moyens, en tout cas, de partir là-bas. Vous le savez, jusqu'à présent, où je vous parle, même à Kindia, je voyage sur moto, je me dis que c'est pas facile. Donc, c'est un coût qui est très énorme. Si je dis le coût, c'est hendu ndun, kine ɗen, oya e musalan, c'est compliqué. Mais laissez-moi appeler notre représentant. Nous avons deux représentants à Labé. Il faut mentionner Nous avons Alpha Boubacar Diallo, c'est lui ABD, puisque vous le connaissez, vous le voyez dans les images. Il n'est pas seul, il a déjà cherché encore un second. Et lui-même, ça fait très longtemps qu'il est parmi nous. Il est aussi journaliste comme nous. Raison pour laquelle nous avons décidé ensemble de trouver une troisième personne qui va nous représenter à Labé. Mais cette fois-ci, nous voulons une fille, hein, ou bien une femme. Donc, Oumar Bella, c'est notre second représentant à Labé. Il est aussi journaliste dans une radio de Labé. Je me dis qu'il est à GPP, lui-même, il va se présenter tout à l'heure. Il est déjà sur le terrain. Hara ɗo e sonnaajo noddude en wallito en yeeyumiraaɓe ɓen. Nous, nous avons décidé d'envoyer déjà un représentant à l'hôpital, voir si on va retrouver la maman en question. Si toutefois on retrouve la maman en question aujourd'hui, Inch'Allah, on va essayer de voir qu'est-ce que l'ONG et ses partenaires vont apporter comme soutien à notre maman. Et pourquoi pas aussi essayer de voir comment transformer, hein, on vie mo ɓe marno à une vie réelle. Parce que c'est important. C'est ça aussi l'objectif de cette organisation humanitaire qui est aujourd'hui connue sur le plan international. Tout le monde parle de l'ONG sur TikTok, sur Facebook. Il suffit simplement de fouiller, vous allez tomber sur l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Alors, c'est parti, hein. Nous sommes avec notre représentant de Labé, Alpha, oui, c'est pas Alpha Boubacar, Alpha Boubacar, il est à la radio. Je suis avec Sadou Bella. Sadou Bella, salam alaikum. Walaikum salam, Mariam Touré. Mi salmini on e salmini partenaire ɓe Assistance Humanitaire d'Urgence. Très bien, alhamdulillah. Parle-moi d'abord, voyage mon sakkitoro on ka meɗen Gaya, ça va, ko no feƴƴirno? Ah, ça va, alhamdulillah, feƴƴino jam nani. Nden ñande souffrance on wonirano wano aran nun ka premier voyage amen. Hari o wowti laawol ngol. Hari men wowti laawol ngol, e kadi ABD o jonnuno men no raccourci. Ko men rewno no Seebori. Franchement. Seebori, ko ɗon men rewno menen ko men yehi. Ah oui, oui. Donc c'est rapide, mais no satti yaade. La route n'était pas du tout bonne, mais ça va, alhamdulillah, raccourci on no way waade o no ɓuri yahugol haa Mali centre. Wallahi. Nanga noon laawol Gaya. E, wela fi, Allah hokku en baraaji mum nan. Allahumma amin, Allahumma amin. Alors, position ma on ko on to, ko honno wonɗaa nden, tu es où? Et pratiquement, je suis à l'hôpital régional de Labé, miɗo hewtiri ga, ilan ga, il y a de cela 20 minutes. 20 minutes, d'accord. Oui, oui. Donc, j'ai retardé l'hôpital régional ɗo. Oui. Alors, ko honno tawruɗaa ton taw? Parce que là, c'est une femme, comme je le disais tout à l'heure à l'entame de l'émission, ko debbo no dilan, une femme que je n'ai vraiment pas connue pour l'instant, parce que j'ai pas eu la chance d'échanger avec elle. Mais quand même, ɓe acci message ji moƴƴa, wondema, il y a une dame, je sais pas, c'est une dame aveugle, wo aray ɓe waala ka laptan meɗen mawɗo ma, e Labe ton ɗen. J'ai cru que c'était à Mamou, mais ɓe inni ko Labe. Donc, je pense qu'elle m'a laissé un numéro, mais j'ai pas retrouvé. Mais moi, quand même, j'ai laissé encore le numéro de ABD, fii notre ABD, ABD, vous allez gérer le dossier à Labé. Mais là, ɓe arɗen chargé fii le cas de Fatou et le baptême qu'on sort là. Donc, on n'a pas pu gérer le dossier. Mais je me dis que c'est une maman aussi qui a vraiment besoin de nous. Nenejo, yummiraaɓe ara ɓe waala ka dambugal ɗon, hiɗen tangini hatta ko, parce que certainement ɓay ɓe inni hara ɓe alaa ɓiɗɗo, ma c'est une maman abandonnée, donc c'est compliqué au fait. Raison pour laquelle nous avons décidé ce matin, voilà, de venir à l'hôpital voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, est-ce qu'on va retrouver d'abord la maman en question. Donc, voilà, parle-nous un peu de votre position, ma ko laptan ko honto? Nini lan ka service a traumato ɗo, mi lan iwri ka urgence nini, miɗo hewtiri ka traumato ɗo, mi ari, mi ndaari ɗo fayda. Mi siwni e annen mo e nder hôpital on, mi yaali kadi alentour hôpital on, e mana cour on, mi yehi haa ka prison to. Ɓay nini hari damal ngal naatirgal aranal ngal ga hari c'était en construction, en rénovation, e nini ko telen ka prison to, wano annduɓe ka hôpital wona naatireede, kono mi ari ɗum ɗon fof. Mi ndaari ɗo, kono tigi tigi on mi waawaa liwde kañum haray ɓen sonnaaɓe ɗon en question, wona ɓe yewteede fii muɗum. Kono ni, ni lan ɗaɓɓitude ka nder hôpital ga fayda, presque mi yahi e service ji ɗin fof. No mi tuumaaka ka nder laptan ɓe woni ya, naa ka nder service, elle n'est pas hospitalisée. C'est-à-dire, elle vient dormir, je crois, à l'hôpital. E nder hôpital on ga, wono ka ɗowdi woodi, ɓay haray pratiquement yummiraaɓe ɓen si nawi banndi, ɓe aray ɓe ɗaɓɓa ka ɗowdi woodi, ɓe tooloo ɗon. Kono mi yaali ɗo e nder ɗumaaji ɗin fof, mi waɗi ɗo, mi siwni pratiquement en hôpital on e alentour hôpital on, mi waawaa liwde ɓe taw. Wow. Tu peux continuer à fouiller, s'il te plaît, yaha han dow ton. Et après ça, tu vas sortir, ndaara télé maka, hara naa ka prison to, télé ka garage ji ɗi won dow to, yaargol lan tan ini ka préfecture, télé ton fof ndaara si toutefois on peut tomber sur la vieille, et puis on va voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire, s'il te plaît, parce que c'est très important, c'est très important. La femme qui m'a appelée, de toute façon, elle me dit que vraiment c'est très inquiétant de voir une maman comme ça là, donc c'est vraiment compliqué aussi. D'accord, y a pas de problème. Haray lan continue de siyonugol ngol ɗaɓɓita si Allah jaɓi. Ok. Donc, à tout à l'heure. Nani, je te reviens. Moi, je suis en direct déjà. Et puis, on va attirer l'attention de tout le monde. Yimɓe kadi annduɓe ɓe yummiraaɓe ɓen. Donc, haray ɓe waawi arde. Tu peux demander au taxi motard, s'il te plaît, c'est mieux, non? D'accord, y a pas de problème. Les taxis motards, tu leur demandes. Et en même temps aussi, les gardiens de l'hôpital, là, je crois qu'ils pourront mieux nous situer, non? Oui, effectivement. Je vais leur demander, Vas-y, vas-y, s'il te plaît. C'est mieux, vas-y, s'il te plaît. Non, mesdames, messieurs, assalamu alaikum. En attendant, si la dame en question nous écoute, madame, s'il vous plaît, faites un effort, vous m'appelez tout à l'heure. En toute sincérité, c'est les occupations qui étaient de trop, hein. Donc, mais je sais pas qui m'appelle. On m'envoie un numéro, lequel des numéros que vous m'avez envoyé? C'est quoi ce numéro? Donc, oui. Bravo. Et quand on me dit bravo là, hein, ça m'encourage. Allô? Oui, ko hombo? Ii, ko hombo? Ii. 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 Awa, awa, albarka. Allah ɓeydu afiya. Donc, mesdames, messieurs, comme je le disais tout à l'heure, haray ko debbo noddi men ka meɗen Labe pour nous parler d'une maman qui est à l'hôpital. Hiɗon anndi no mojobere men nden, c'est vous et nous, c'est pas Mariam seul, c'est pas ABD seul, c'est pas Raji, c'est pas Papa Foula, c'est pas Salam, c'est pas Masso, c'est pas Karim, c'est pas Oumar, c'est pas Ablaye Diallo. En tout cas, c'est pas nous seuls, hein. C'est l'union qui fait la force. Donc, ensemble, si ɗon, comment on l'a mis de Karasol? Là, merci beaucoup. Écrivez bravo, ça m'encourage. En tout cas, apprêtez-vous, hein. Si men gayni darnugol jaami on ka meɗen Mali, Nyassa Gala, haray à votre honneur, j'invite tout le monde, les abonnés qui sont en Guinée là, même si eux qui ne sont pas en Guinée, je vous invite. Je vous invite fii on aru yaaden, haray si tawi men gayni darnugol julde nden, si ko inauguration jaami, haray meɗen invite on Mourad, c'est un plaisir pour moi de vous inviter. Vous allez venir voir le travail sur le terrain. Vous allez voir, vous-même constater les difficultés que nous rencontrons sur le terrain. Vous allez vous-même constater l'état de nos routes. C'est encourageant, ça va aussi vous encourager, vous aussi, je crois que c'est important. Donc, on fow moɗon, kala faalaaɗo tawdegol e moƴƴere feƴƴe nden Mali, Nyassa Gala, apprêtez-vous, c'est presque fini. Donc, anndi ko 10 jours, peut-être, ɓe fina fuɗɗiɗen julde men nden ka. Kono eɗen tangini hatta ko peut-être de 20 jours no naata ɗo. Haray, no gasa en gayni jaami yo. Ɓay hannde hanki ɓe waɗi chaînage ji ɗi ka meɗen Nyassa Gala. Voilà, haray brique ji meɗen men faalaɗe, nous avons besoin de 1000 briques parce que 500 briques o yonata. Donc les 1000 briques, ɗon anndi hurgo ngon ɓe gayni quatre carré on ɗon kadi. Haray ko fii hurgo ngon. Ƴawnugol donc jimbangal ngal, senda hurgooji ɗin hara ko cabinet rewɓe ɓen e worɓe duwi ɓen no, hara na nokku ngootu. C'est important. Jaami on ko jaami njano, ko jaami juma wonɗen e darnugol. Hiɗe weltani non Allah, ko Allah okkori en kon cuucal. Waaw, bravo. Ko Allah okkori en kon cuucal, e tawdegol en mokobaaɓe, ɓe Allah waɗi barke e muuɗum, tawata en waaway en paykoyni, en paykoyni, en waaway e tawdegol e darnugol juulirde. Ko Allah Laamɗo subhanahu wa taala yamiri ko yo musiɓɓe. Haray ko anndingol ɗon e darnugol jaamiiji ko ɓen jokki kon, ko huunde labaande fotunde tawata julɗo bee no yeli tawdegol e 1000 francs mum ka nder juulirde. So on tinii si men yehi darnugol jaamiiji ɗi wonaa yahugol tun futta e hoɗo ngon darna jaami. Principe ji buy no woodi ko respectete. Hay si tawi woni partenaire ɓen addi jawdi jonni men, ça ne se fait pas comme ça, mes amours. Haray ko honno gollirte, ko men yaw men tawa laamu ngun, ngun laamu ko honngu hiɗon anndi koɗoli men ɗi fow no jeyaa hannde. Aranun ɗun tawo, ko men yaw men tawa ligue communal on. Si men tawi ligue communal on, ko ɓen halfinaa diina kan hara ka communal ton ɗe, ka koɗoli meɗen. Ɓen ɗon kadi ɗowta men ka sous-préfet on. On tini, si sous-préfet on kadi e jonni accord mun on fii yo huunde feƴƴu ka maɓɓe ton, Wonaa kamɓe tun jonnata accord on, kono ko maa sous-préfet on tawde e muuɗum. Ko kaydi waɗetee, naɓee ka communal. Communal on kadi hewtina. Je te rappelle moi-même. Je te rappelle moi-même. Je te rappelle moi-même, s'il te plaît. Je veux terminer la partie là. Donc, kaydiiji ɗin kadi ƴettee naɓee ka ligue préfectorale on. Ka ligue préfectorale on hewtina non ligue régionale on. Koko jooɗetee, loŋee, ndaaree, ene ɓee finansuɓe nde juulirde, faalaaɓe darnugol juulirde. Taw si wonaa juulirde polémique ɓe woni e darnugol. Si tawi woni ko mbuuɗi laaɓuɗi, mbuuɗi wonaa ko polémique, ɓe newna. E hoore ɗum non kadi ko juulirde juma darnante, ɓe ndaaray distance on. Wona menen Maali Gaya ko men yehi ɗo, ɓe ndaaruno. Ene distance on, parce que on tini Ñasagala alaa juulirde juma, ko jamurudu ɓe marno. Ɓe ndaaruno distance ɗum fof loŋano ndaara. On tini loŋano ndaara. Ɓay ɓe loñike tawi moodi mawɓe ɓen ka meɗen Ñasagala, yaa e kilo 5, kilo 6, si waawa heɓugol juulirde juma. Ɓay non hoɗo ngon, yimɓe ɓen no heewi ton. Yeddondiral alaa ka hoɗo. Mokko baaɓe jannguɓe diina kan no ton ɓe. Imaamuɓe no woodi ton ɓe. Ɓen ni jooni ɓe newni, woodi condition ɗi fof no respecta. Ɓe nonani men yo men darnu jaami on ka meɗen, mara ko jaami juma, ka meɗen Ñasagala. Haray non, Alaji, marketeeɓe ɓen Alaji Soirée, ko mokko baaɓe tedduɓe ka meɗen Maali, Maali centre ɓe woni, ko kamɓe woni ligue préfectorale on, wonde ko waɗani men du'aaji muraadu moƴƴuru, ɓe nonani men kadi yo men darnu jaami on. Hey, Alaji Badru en, men tinno ka téléphone, ɓe waɗi du'aaji, ɓe maakani men wonde ma hiɓe hiɗe golleeji men ɗin, haray ɓe waɗi du'aaji e muuɗum, haray hiɓe tori yo Allah moƴƴi muraadu ndun, kamɓe tigi ɓe impliqué, fii no golle ɗen fuɗɗora no moƴƴiri, haray ko teddugal e mooɗon, kala e mooɗon heɓuɗo feere darnugol juulirde, woni rewruɗon e Mariam, on rewra e Mariam, haray meɗen torani Allaahu lanɗo julɓe Allah ɓen fow, yo mo bee mo yo heɓu cuucal, heɓugol jawdi laaɓundi, darna juulirde, parce que haray no dagani en ka aduna, no dagani en ka laakara, musiɓɓe. En tout cas, bravo à tout le monde, bravo à toute l'équipe. Nous sommes vers la fin. Haray ɗon anndi feno say ɗo ko jokkuɗen ka meɗen ton, ko collectugol buɗɗi fii haray soodugol leɗɗe ñappirɗe ɗen, musiɓɓe, ko teddugal e mooɗon. Annditi, tanti Dalanda wontirɓe, excusez-moi, elle m'avait dit de ne pas dire son nom, wontirɓe Amérique. Haray wo pati maɓɓe ko Gaya iwi. Haray kamɓe kadi hiɓe weltani en, ɓe jarni en, woni ko ɓe walliti en fii soodugol baafe ɗen ka jaami'u meɗen Gaya. Hannde si tawi woni jaami'u on gasi, baafe ɗen, e jaami'u on ɗuma ɗo ɓe crêpude, ɓe fixi ɗe baafe. Haray hiɗen hatonjini kadi e soodanoowo en wallitooɓe fii taw leɗɗe ñappirɗe ɗen. Soodana en surtout, surtout, soodana en kadi musiɓɓe tapiiji ɗin, un montant de 20 millions. Tapiiji ɗin, ɗon anndi ka meɗen Teyre, en sonno, ɓe addanno un montant de 18 millions, soɗɗen tapiiji ɗin. Mais jaami on to no yaaji ɓuri Teyre, ɗum ko goo. Deuxièmement kadi, le transport. Ko julɗo am, julɗo Allah hombo waawata ƴettugol mbuuɗi mum laaɓuɗi, sonna en tapiiji ɗin, tapi turkiji ɗin, weƴƴiten ka juulirde meɗen. Haray c'est important. Si en soodi tapiiji ɗin, en weƴƴiti, wonaa Mariam waɗan ɗon. Ko hoore mon waɗan ɗon. Oubliez la tête de Mariam. Ve surtout ndaare moƴƴere ko wonɗon e waɗde kon e duwaaji ko wonɗon e heɓude kon. En tout cas, merci à tout le monde. Merci de faire la promotion de l'ONG. Merci de nous considérer. Jooni non en feƴƴe o étape ɗo, waawen noddugol représentant jo men on. E hannde kadi no mi inni, hannde ɗaanagol alaa. Hiɗon anndi o debbo mo fottunoɗen ka meɗen laawol Kolenten, miɗen yaade Kuredi, ka école primaire mo wonɗen e darnugol on Kuredi. Haray Kuredi kadi meɗen tori ballal. Meɗen faalaa baafe ɗen, meɗen faalaa leɗɗe ñappirɗe, surtout meɗen faalaa ciment. Chaque 2 jours, min sooda e tonne, 2 tonnes ciment ka meɗen Kuredi. Oya parti ɓe gayni, ɓe nangani oya trois salles de classe. Wallindiren. Sen darni lekkol, wonaa Mariam darnan ɗon lekkol. C'est le bonheur de Guinéen, c'est pas Mariam. Ko ɓiɓɓe Lagine ɓe wonɗen e wallitaade. Ɓay en daari en tawi laamu ngun alaa waɗde piiji ko duwa waɗde kon fow. Hay si tawi woni ɓe waɗde, ɓe hunnantaa piiji ɗin fow. Parce que village goto ton hino yeggitaa. Donc enen sen ɓanti village ji men ɗin, hino wondanen duwa e baraaji, musiɓɓe. Imaginez-vous, Kuredi hannde heɓi six salles de classe grâce au soutien des uns et des autres. C'est pas Mariam, hein. C'est les enfants de Kuredi qui vont bénéficier de cette école. Donc, ensemble, heɓuɗo feere wo yo wallito en, waawen finalisugol golle men ɗen. Haray musiɓɓe, no mi holliri on nii ɗon anndi ka meɗen, ko men yahata Kuredi, men fottuno e debbo mo sella, wonɗo jinnude ka laawol. Men artiri mo ka maɓɓe, foto hooreya. Haray hannde debbo on inni no faalaa lan hiwgol moƴƴa. Mais j'ai pas osé voyager sur la moto aujourd'hui parce que hendu no sonji lan moƴƴa. Donc j'ai quand même décidé de les inviter à Mamou. Elle va venir avec sa sœur. On va essayer d'entretenir la femme là aujourd'hui. Vous savez que c'est une femme qui a divorcé pour la première fois, qui s'est mariée, qui a perdu son mari, qui est tombée malade. Donc, ɓe mari problème mental. Mais mental on ko fuɗɗi ko entretien maɓɓe, ɓe accitiraani, ɓe roototaako, ɓe sanjotaako, ɓe accitiraani. Donc aujourd'hui, je les ai invitées, elles sont en route, hein. Donc, si ɓe ari jooni, on va l'envoyer au salon, on va l'entretenir, on va l'habiller, on va trouver de la nourriture, on va trouver des habits grâce à nos partenaires de confiance. Boostez l'émission, soutenez l'émission, on va soutenir nos sœurs qui sont malades. On va les entretenir, mes amours, c'est important. Donc, on va continuer sur Labé. On va appeler Sadou Bella, notre représentant toujours qui est à l'hôpital régional de Labé. C'est important. Donc, alors, kanko woni ko ɓaŋani en ton de. Oui, Sadou Bella, oui. Oui, Mariam Touré, e nder ko mi jindata ɗo kon. Ok. O, mi yiɗi ɗo e sonnaaɓe, sonnaaɓe kamɓe kadi ko ɓe alaa yiwde. Mi anndaa si ko ɓe wonde ɗaɓɓitude, e si tawi haray wonaa, kono ɓee ɗoo ɓe toowaali e duuɓi haa, kono non ɓe inni lan ɓe waɗi jonte ɗiɗi ka labtaane gaa, ka juulirde ɓe woni waali. Exactement, c'est elle. Ɓe inni lan ka labtaane, ka juulirde labtaane ɓe woni waali. Je crois que c'est elle, hein, je crois que c'est elle. Ok, oui. Ok, ila wonde e maɓɓe ɗoo ni, ɓe inni lan, e ko kamɓe tun woni ka hôpital ka. Oui, alhamdulillah, en yiitii ɓe, ko ɓe tigi mi sikki ɓe woni haalande en fii mum. Ko honno ɓe maaketee o? Ko honno maaketee ɗum? Ko Ramatoulaye ɓee ɗoo maaketee. Tu peux approcher le téléphone, elle va parler, on va entendre. Toi, tu poses les questions et puis voilà. Ok. Vas-y. Madame Ramatoulaye, yewtide ɗo e Mariam Touré, assistance humanitaire d'urgence. Allo. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nala ton biro? Sahihi. Ko honno maakete ɗon? Ko Ramatoulaye. Nena Ramatoulaye, ko to iwɗon? Ko Jonfo. Jonfo, Sadou Bella, Jonfo, ça c'est dans Labé? Naam? Sadou Bella, Jonfo, c'est dans Labé? Oui. Non, non, Sadou Bella, ɓado nene. E Jonfo ko e nder Labé? Jonfo ko e nder Labé, c'est une sous-préfecture relevant de la préfecture. D'accord. D'accord. Ok. Nene, haray ko honɗun sennini on ka meɗen Labé? Haray meɗen nodda ka fii geɓe kon fii lekkele. Mi nanaali. Min hari miɗo ari fii lekkele ka Jabe to. Tawi meɗen nodda ga fii mum. Hii, ko honno no woniri? Ah, mi heɓii lekkol ɗon kara ɓen, mi habbo kadi balɗe men ndaara no men yaara ka sifto. Mi nanaali goy, Sadou Bella, je comprends pas ce qu'elle parle. Qu'est-ce qu'elle veut dire par là? Ok, Mariam Touré, ɓe ɗo ɓe ari, ɓe heɓi ga lekkele seeɗa, hiɓe inni ɓe nini, hiɓe orienti ɓe kadi sengo ka drépano. Kono non, ɓe alaa yiwde fuy. Elle est seule? Oui, oui, elle est seule ici. Et elle passe la nuit à la mosquée ici. À la mosquée de l'hôpital. L'hôpital. Oui, elle a fait au moins 2 semaines ici. Comment elle mange? Kono boni ñaamirde? Ɓe toroto ni, ɓe toroto ni, ko si ɓe torike ɗo ka juulirde, arooɓe juulugol, tottugol wagu toon, ko ɓe woni ɓe okkorde, ko ɓe ñaama, ɓe sooda ko ɓe ñaama. Demande si elle a des enfants. O, woy ɓe mari ɓiɓɓe nayo, mi lanndike ɓe ari. Où sont? Woy ɓe mari ɓiɓɓe. Iyo ɗiɗo e goro e ɗiɗo. Waaw. Donc ɓe toowaali duuɓi an? Ah, ko duuɓi jelu maa ɗo? Ɗo 35 ans ɓe mari, 35. Kono non ɓe alaa yiwde fuy. Kamɓe tun kadi woni e hôpital o. Allahu akbar. Demande là, comment cela est arrivé? Ko honno gite maɓɓe ɗen bunɗindiri? Ko honno gite mon ɗe o, ma, e honno ɗum ɗo heɓiri on? Ko rowani ka ouverture foddori, waɗi fuunuunuuji seeɗa seeɗa haa udditira. Wo ko rowani Mariam Touré woni ko ɗum fuɗɗi, ɓe fuɗɗi ɓe muusude waɗi fuunuunuwil, haa ɗe fermiri ni tawi jooni ɓe yiyata. Ɓe hollila non wondema ɓawto ɓe arde Labe ɗo, ɓe yehi ka musiɗɗo maɓɓe fii wonugol ka makko haa ɓe waawa heɓugol ɓe waɗa traitement maɓɓe on. Kono on o rejetii ɓe, o inni ɓe tigi tigi on wo ɓe alaa, wo alaa place maɓɓe. Waa. Ni ka laata ga ko kamɓe woni ga ko ga ɓe woni waalude ka juulirde ɗo. Awa, nous on gère le cas. Nous, on va pas abandonner la maman à l'hôpital. Si tawi woni musiɗɗo maɓɓe o waɗi ɗum ɗon, toi, tu t'occupes de la maman, tu prends la maman, mais tu prends la maman, tu gères le cas avec Abedi à Labé, d'accord? On gère la maman, tu dois pas la laisser à l'hôpital. Mais la première des choses qu'on va faire, demande d'abord si elle a mangé. D'accord. Oui, elle a mangé. Elle avait déjà demandé. D'accord. Ɓe ñaami. Très bien. Donc, haray lanndino ko ɓe muusude ɓaawo gite ɗen. Eyi, ko ɗum ɗon. Woko jaɓe ɗon kadi soññiɓe ɓawto gite ɗen kon muusude ɓe, kono mari kadi. Anndi si elle est diabétique, ɗum ɗon, ɗum tigi hoore affecté e gite ɗen, je crois, oui. Je crois. Ok. Le mieux serait qu'on appelle ABD. On va l'expliquer la situation qui se passe à l'hôpital. Il va venir t'assister, vous allez partir voir, mais pour l'instant, avant qu'il ne vienne, vous allez voir, yaw yiidon e ɓeya, honno e hôpital on ton de, ka service ophtalmologie. C'est qui? Comme? Je suis en émission. Ophtalmologue, ɓe ɓe ndaaron, ɓe waɗa consultation yummiraaɓe ɓen. Ça, c'est un. Deuxièmement, dirigeons ɓe kadi, ɓay ɓe mari diabète, ka service diabétologie, annden qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. D'ici là, nous, on va gérer le cas de la maman avec les partenaires, Inch'Allah. Donc, jonni ɓe téléphone o, Nene. Min ni, e on ɗon, on sagata yawɗo ɗon, hay si on hulaali. E ko menen e makko wondi, ko mojobere men mari. Ko woɓɓe haalani men fii mo, nani? Donc, imme yaadon e makko, yawon ka laptaan. E iwon ka waalɗon ɗon, yawon ka service ji ɗin ton, ɓe ndaara gite mon ɗen, ko waɗi gite mon ɗen, ɓe naɓa on kadi ka diabétologie, ɓe ndaara kadi haray lekkele ko jogiti ɗon kon, ɓe holla men kadi haray nawnaare nden étape on kon no fewndori, nani? Haray non menen ko men naɓi o woo, si tawi ɓe ni yo men nattu on jonfo, men nattay on. Si tawi kadi ɓen ni ko ma wonon taw ka laptaan fof e mum ɓe anndinay men, waawen anndude qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Hara tigi tigi on sonja waɗaali. Kala kadi ko ɓen ɗon jonni on yo ñaamu, ñaami, haray no dagani on, haray wonaa ko boni, haray ko menen wondi mojobere, min mi alaa to woni, nani? En faltondiri. Awa, jooni yaade e on ɗon, o naɓa on ka service ophtalmologie, ɓe ndaarana on gite mon ɗen. Ɓe gayna, ɓe naɓa on ka diabétologie, ɓe anndina men ko honɗum fewndi, men ndaara haray no heɓiro lekkele ɗen. Si tawi ɓe inni en hootu jonfo, men natta on jonfo, men naɓanora on ñaameteeji mon ɗin. Si tawi le woni ɓe innaali en hootu hannde, haray fayntin, haray no woodi ko ɓe ndaara no waaloroɗen ka ton ɗe, hara wonaa yo waalo ka laptaano e ngol ɓuuɓol, nani? Dogu neene, imme jokkon on ɗon. Hii? Awa, imme dogu neene. Sadou Bella, il faut gérer le cas, je coupe, je vais appeler ABD, je lui fais le compte rendu de la situation, s'il te plaît. D'accord, il n'y a pas de problème, à tout à l'heure. D'accord, au revoir. C'est ça aussi le boulot de l'ONG. Merci à la dame qui nous a informé de cette situation de la maman. Vous vous imaginez? Donc, c'est vraiment compliqué, hein. C'est très compliqué de voir une maman qui quitte le village. Elle vient à Labé Centre. Malheureusement, on nani wo ɓen ɗon ɓe inni yo ɓe wondu ɓen, ɓen ɗon jaɓaali. C'est toujours comme ça, hein. C'est toujours comme ça quand même. Mais bon, alhamdoulilah, nous, ce que nous pouvons, c'est d'assister les uns et les autres. Je pense que c'est normal. Grand, je te mets en ligne, s'il te plaît. C'est bon? Allô? Je te mets en ligne. Voilà, musidɓe, haray ko anndintingol on, ko ABD wonduɗen ka ligne ɗo, ko Alpha Boubacar Diallo, ko premier représentant men on Labe. Ɗon anndi naane hari ɗe wondi e second représentant men on ka meɗen Labe. Himo inne Sadou Bella, donc mo ka laptaan. Heureusement, ABD, Sadou Bella a retrouvé la maman. Ça, je vous ai suivi là tout à l'heure. Ah oui, Dieu merci. Donc tu as compris de quoi il s'agit alors. Ouais. Donc, ɗum haray jooni, l'essentiel est que nous, on s'occupe de la maman. Je sais pas comment vous allez gérer à deux là-bas, qu'est-ce qu'il faut faire. De toute façon, la première expérience, moi, je me dis que c'est de partir d'abord voir les médecins de l'hôpital. Parce que yummiraaɓe ɓen ka laptaan meɗen mawɗo woni waɗugol ka ɗuma tonde ka juulirde. Donc, à vous de voir, vous envoyez d'abord la maman ka ophtalmologie, ɓe ndaara gite maɓɓe ɗe, parce que ko une année perte heɓi. Parce que nous, à Mamougne ici, il y a un ophtalmologue ici, il fait bien le travail, ndaaren ton kadi, ɓe waaway ndaarande en gite ɗen, est-ce que réellement si ɓe opéri ɗe, si ɗe ndikkay? Ça, c'est un. Deuxièmement, naɓon ɓe kadi ɓay ɓe mari diabète, ka diabétologie annden, qu'est-ce qu'il faut pour les produits? Est-ce que réellement, ɓay produit ji diabète men tan ini tun non ko cadeau woɓɓe goɗɗum ngono ton de, mais est-ce que période mum ni? Ndaaren, sale kadi wona anndo, on va s'occuper de la maman en attendant qu'elle nous rentre au village, s'il te plaît. D'accord, on va faire ça. Alors, Yandi, et en même temps, vous prenez toutes les images qu'il faut, puisqu'on travaille avec les images et puis on doit montrer à nos partenaires la situation, voir qu'est-ce qu'il faut faire avec les partenaires pour qu'on nous assiste rapidement. Waawen entretenugol jommiraaɓe. Nani? D'accord, ça marche. Allez, tu peux, si tu as le numéro, il faut diriger en tout cas Sadou Bella, ndaara no warron ɗum ɗon. Ok, on va faire ça. Merci beaucoup. Et alors, allô, grand, comment ça se passe avec les portes et fenêtres de Labé? Par rapport à la mosquée? À la mosquée, oui, ko no baafe ɗen fewndori? Oui, tout est fini, hein. C'est prêt déjà. Baafe ɗen lannaama, ne? On les peinture, voilà. Maintenant, bon, livraison. Alhamdulillah. Jooni non, anndi e wata naɓugol baafe ɗen tun, ɗiya matériel ji fof timmaali. Surtout leɗɗe ɗe bayɗe anndi toon no woɗɗi, laawol ngol no woɗɗi, piiji ɗin ko yoɓante. Baafe ɗelle ɓe no hatonjini e mum, ɓay ɓe gayni jimbal ngal, hara ɓe waawa, oh non, ABD, nous avons oublié les portes. Ɓe yeggitii baafe goo kadi, ɗen ɗon en commandaki ɗe. Baafe hurgooji ɗin. Ah oui, c'est vrai, tu as raison. Haray ɗen tori ballal, ndaaren no kasi julɓe Allah ɓe, ɗum no gasa e 1 million, waaway haray waɗangol en baafe hurgooji ɗin ɗiɗi ka. Ça dépend, ça dépend. Oui, on va faire l'inventaire dans le week-end. Bon. Je vais demander au soudeur. Oui, oui, y a pas de souci. Mais de toute façon, je sais que si les partenaires nous aident d'avoir 1 million, on peut gérer avec ça. Fii haray baafe hurgooji ɗin. Parce que ɗum ɗon en commandaki, malheureusement, en yeggiti. Ɓayle haray ko moko baabe woni senaade ton ɗe, ko ma protéger en douche ji ɗi moƴƴa. En tout cas, il y a deux rentrées. Deux rentrées. Sonnaaɓe ɓen e duyiɓe ɓen. Ok, Allah heɓu partenaire yo ƴettanay ɗon kala on charge ɗon. Hara e nodda e oya o wannen hara baafe ɗe yaara e nokku ngootu. Exactement, exactement. Awa grand, gérer la maman, surtout, dis à ma Binta là-bas que je la confie beaucoup. Mi halfini mo nene moƴƴa. Eyo, ABD. Alhamdulillah, nous avons la solution pour la maman là. Hiɗa anndi Nene Dongora no ton ka? Eyo, elle va dormir avec Nene Dongora là-bas. Alhamdulillah, ay, Allah moƴƴina e piiji ɗin. Donc, à Sadou Bella, si vous terminez à l'hôpital, ensemble, si ɓe inni nene ɓen hotta hannde, avant que les partenaires nous aident pour avoir la nourriture de la maman là, vous allez prendre la maman, vous l'envoyez chez Nene Dongora, vous allez la confier à Nene. D'accord. Nene Dongora, ɓay mari suudu ɗon, hara nene ɓen no waala e ɗon, hara ɓe protéger moƴƴa, nani? D'accord. Awa, awa. Ok, à tout à l'heure. Vous avez vu? Ça fait plaisir. Dieu ne fait rien comme ça. Donc, si tawi woni neniraaɓe meɗen ɓen no waalude hari, ko weddi. Haray musiɓɓe, en fof hiɗen torondiri ballal. En toute sincérité, moi, je n'étais pas informée de la situation de la maman là, à Labé. C'est une dame qui m'a informée et j'étais en activité avec les occupations de Fatou et autres, ça n'a pas été facile. Donc, c'est ce matin que je me suis rappelée du dossier et j'ai décidé tout de suite d'impliquer les autres membres de l'ONG pour qu'on puisse voir qu'est-ce qu'il y a lieu de faire. Heureusement, Allah aninta ko tagi kon. Mais yeke laptan meɗen mawɗo et nous avons quand même retrouvé la maman. Oui. Nous avons retrouvé la maman en question. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. E yetti Allah lanɗo subhanahu wa ta'ala o musiɓɓe. Donc, haray ko teddugal e mon ko anndingol ɗon. Kañum haray nene men ɓe wonɗen e ɗaɓɓutude ɓen ka meɗen Labe, représentant meɗen Sadou Bella, o yehi ton, o yiidi e yummiraaɓe ɓen, ɓe bunɗiɗi, ɓe yiyata. Kamɓe tun yimɓe ari ɗaɓɓere lekki ka meɗen mawɗo, ɓe heɓaali ko ɓe wona ka laptan haray ka ma, pardon, ka meɗen ton. Musiɗɗo maɓɓe mo ɓe noddi on, on ɗon inni, ɓe waawataa wondude. Haray piiji ɗi welaa fii. Hiɗon anndi, quand je vous dis une chose, n'allez pas croire. Fof ko fof kono fof fotata. Ko anndingol ɗon tun musiɓɓe, kala julɗo Allah mo hiwɗon ka laawol, hatonjinɗo e ballal, ƴettee mo wallitoɗon mo beru taaga mon on, je veux dire. Juuɗe mon ɗen, wallitoreeɓe juuɗe ɗen. On ne dit pas forcément ko maa ƴetta mbuuɗi walla goɗɗo. Tu peux ne pas gagner de l'argent sur toi, oui. Mais à travers ton assistance, les autres ONG peuvent voir apporter de soutien à travers leurs partenaires. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, en fof meɗen hiɗen tori ballal. Labe no yaaji. Labe wonaa nokku ngootun. En innay o debbo nodduɗo en, moi personnellement, je la connais pas. Et ça me fera plaisir vraiment de me rappeler, madame. Mi anndina on que nous avons retrouvé la maman en question. C'est grâce à vous que nous avons compris que cette maman, elle a été vraiment, elle a des difficultés à Labé. Donc, haray, Ensemble, on va assister cette maman en question. Non seulement elle est aveugle. Allô? Ɓay koy koy. Fay ɓe. Pardon? Wow. Assalamu alaikum. Pay koy koy. Oui. Yo jibini ko honɗun no yana ɓay o jibini ko honɗun nangiti mo. Mais naɓe mo non ka maternité. Ɓen yo menen représentant amen on alaa ton ni. Mo yehi Mali. Mo yehi Mali, men kippi ɗum ɗo, wotuma yehi Mali, si Allah jaɓi. Mo yehi Mali, men alaa goɗɗo ni Conakry ton ko waawa kippande men piiji amen ni ton. Awa, yo Allah moƴƴin, nani? Ok. Non, mes amours, la weltani on o fof moɗon nan jarni on. Voilà, mes enfants sont revenus de l'école, c'est pas facile. Avec les enfants, c'est autre chose. Pardon. On va appeler notre représentant, voir qu'est-ce qu'ils sont en train de faire à présent. Donc, andi hande ko juma. Qui m'appelle? Mon ami est revenu de l'école, hein. Nodden ɓe wonɓe arde ka men ɗo. Ande. Alhamdulillah Rabbil Alamina, avec la maman que nous avons retrouvé la maman à l'hôpital. Dieu merci. Donc nos représentants vont essayer de gérer la situation et à vous les autres partenaires, aidez-nous vraiment à trouver de la nourriture pour la maman, à trouver les produits pour la maman et surtout, on va s'apprêter aussi, voir si on pourra l'assister pour qu'on puisse voir si elle peut faire une opération. Fii yo gite maɓɓe ɗen hiw. Et je vous promets déjà qu'elle ne va pas dormir à l'hôpital, à moins que si elle soit hospitalisée. Donc, on va essayer de l'envoyer chez notre Néné Dongora. Néné Dongora va l'héberger pour nous, hein. Donc, andi, ka Néné men Dongora, notre maman là, notre brave maman de Dongora là. Donc, c'est juste une manière innugol on que ça va, hein. Donc, on va appeler la noddude ɓe wonɓe arde ka men. Ya. Mi noddu Faatu ɗo. Na. Faatu, ça va? Nala yaade? Ñalleja. Jam tun. Awa. Jinja on e bisaab lon. Jinja e bisaab lon no e jam. Ene, ko waɗi acca hanki ɓeya waɗa o bisaab fow? Na? Bisaab lon, haɗi acca ɓe waɗa fow? Weluno ka welaano? Weluno ka welaano? E, a yari jelu? A teddugal e ma, mi heɓi goɗɗo iwoowo Conakry, ɓe namo eno les saveurs yama. O ara o ekkita ma haɓɓugol bisa, hara wona e bisa, hara wona e haɓɓo bisa professionnel. Hara a waaway ɓura mamu fof, nani? Maîtresse Male, ka yaali golle? A yehi golle? Ene yaa jooni a waawal ñowde dolaki ñowana taalibe mo faala ya ñowa mo ɗum moƴƴa non. An ko hombugol tun? Ana ɓuraano de hannde bonbon ne. O ɗum forma. Eyo, ko non bonbon je ɗen formi ka. Ɗa seerun kun congela e moƴƴa non o faatu. Ka dérange no branchirano. Ye, on tile no faala yargo jinjam mi moƴƴa non ka bimbi ɗo. An lal maîtresse mara yede bonbon. Min ngi moodi ma men noddindiraali de. Hari ko honɗum? Ɓe noddiima? Hii. Hee, haalan ɓe de, ɗa anndi hannde, ɗa anndi ɓe o lerɗo alaa ko ɓe wona gaa? Hiɗa anndi ɗum ka? E sa faala nun no moƴƴa de, nun no moƴƴa. Nun no moƴƴa. Alaa ko ɓe wona ga. Si tawi le woni ko suudu ko wona ettede ko hara anndi a hooti ka village. Hii, ɓay tun woni ɓe bonnani en ɗon, ɓe waɗi Sonko ɗon, ɓe ayni ɓe wontaa to. Donc, si ɓe wontaa to, hara alaa ko ɓe wona ga. Kas ɗaɗi ɗaɓay ko werna ɗo. E jeeya on ɓe. Mi inni ko teddugal e ma. Partenaire ɓen inni moto ma on. Ko en ƴettu jonnen goɗɗo o dogina taxi moto o versa mbuɗɗin par jour. A nani? A nunnay ka a nunnata? Wo moto o men jonnata moodi ma hannde kadi moto o. Partenaire ɓe sooduɓe moto on ɓeni wo men jonnata moodi ma moto o, ko ɓe ƴettu moto o men jonna taxi motojo. On tigi golla wallina mbuɗɗin par jour. A faami? Ka ko ɗum ɓuran ma? Ko ɗum ɓuran ma? Ko honɗum ɓuran ma? Ko honɗum ɓuran ma yo faatu? Kono no wonɗa haali kono c'est comme si e ɓernde ma nde weltaaki. Min ƴettu moto o, min jonna ma, jonna moodi ma, ka ko honno min warrata? En jonnay moto o moodi ma, ka en jonnay moto on taxi moto jon o golla wallina mbuɗɗin par jour. Kono ari faale ma ngo en jonnu moodi ma ka? Hein? Sooduɓe ɓen moto on ko ɗum yoni ko yottini. Wo moto on ko men ƴettu moto on. Men jonna taxi motojo. Ɗo ko mankani men fii moto ma wo. Ko 750 000 ɗin si timmi. Ko men yawa men moƴƴina kaydiiji moto on, parce que kaydi moto on moƴƴinaaka. Kaydi moto on si moƴƴinaama. Kaydi moto on ƴettey, Joytoɗen. Taxi moto jon golla par jour, o wallina 30 000 par jour. Ɗin 30 000 ji na mbuuɗi an, ko mbuuɗi ma an Faatu Janjan. Nande ɗum. Hara taxi moto jon o yahante bimbi o naama, o yaanama, o artitama golle o nattama. Hara yoɓata paasi, hara kadi en même temps mbuuɗi no walaade fii ma. A jaɓi? Faale men on ari ko en ƴettu moto on jonne moodi ma, kono partenaire ɓe an ɓen inni, wo moto on na yo jonne moodi ma, moto on ko yo jonne taxi motojo. Wonaa mi faale an ari ko en fof ko e wallindir. Kono ɓay yarri ni, wonaa mi, wonaa an. Awa. Faamondiri ka? An kadi wakkilo yeeya bisaab ma o. Sa yeeyi bisaab ma o, a heɓay par jour coggu biredi, ara wonaa an goɗɗo waɗa ɗum ɗon, a nani? Wakkiloɗaa, wakkilaade ko kafarla ko mettata. A jaɓi? Mi jaɓi, mi jaɓi. Aw. Oh. Bon, mesdames, messieurs, c'est comme ça. Merci à tout le monde. Merci de nous avoir aimés, de nous avoir considérés. C'était votre Fatou Diandian, comme vous le constatez déjà, mes amours. Je vais vous laisser pour qu'on s'apprête pour la prière. Ɓay ɗon anndi on sento ka juma. Haray ɗe weltani julɓe Allah ɓen fof. Fatou Diandian anndi mo. Allahu akbar, yo musidɓe, qui m'appelle? Assalamu alaikum. Iya Jeng, miɗo e émission, mi noddita on jooni nani. On anndi ɓe ñagara ɓe susta émission ka. Eh, quand tu as mis, que tu entends à me dire, nodda bureau an. Oh là là, enen kanko tun mari bureau, yo. Amit bébé. Pardon, vous avez mon numéro, ne. Iya, bisaab on ay, min mi yeeyanay Faatu bisaab, si Alla jaɓi. Accee tun haa yama ka saveer ara. Foto hoore yaa ɓe noddira. Allô, ma chérie, on yewti? On naati Maamu? On naati Maamu? Hiɗon tele. Ko honto wonɗon ni on, are an ka gendarmerie, ka gendarmerie. Allô? Allô, on jaaraama. Ii. Lande on ton douane, Maamu, on ka douane. Douane. Ka douane, hii. So on ari yan ɗon, taxi moto ɓe no garde ɗon, on inna ɓe hollu on ka Mariam. Ka Mari, so yewti ka douane, taxi moto ɓe no garde ɗon, inna ɓe hollu on ka Mariam Touré won ɗon. Mariama Touré? Hii. Oh. A ga o taxi moto yoni? Ah, ko taxi moto ke tigi koy. Ok, ɗa andi ka an ka? Ko taxi moto, meɗen yaade. Awa, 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 lan happy yo. Non, mes amours, vous voyez, hein. E ɓe foto hoore aɓe hewti Mamun ɗo. Donc, on se dirige d'abord au salon. Ɓiɓɓe amen yiwino lekkol. Abbel an Hamid, mi gayni ɗo. On no kay ma. Ha. Allahu akbar. Sister Mariam Dior, c'est pour la mosquée. Mais femme, qu'est-ce qui est pour la mosquée? Appelle-moi, tu peux m'appeler. Tante Safi va très bien. Mari bese alaba hadita. Nyere fe waligo. Ina minde. Ok, ok, j'arrive là. J'ai une dame que tu vas aussi entretenir là aujourd'hui, s'il te plaît. Tu es là, tu viens là-bas, non? Ah, on vient après la prière. Elle vient d'arriver. Elle va se reposer un peu, puis on va aller là-bas. Merci beaucoup. Donc, mes amours, coucou à tout le monde. Assalamu alaikum. Merci à nos millions de partenaires, nos millions de confiance qui nous accompagnent de près, de loin. Vous le savez déjà, hein, donc je vais vous laisser. Prenez bien soin de vous. Tu as besoin de son numéro ou quelqu'un qui t'a envoyé, je sais pas. Qui est la femme qui est venue chez toi là-bas, qui disent qu'ils sont de Mali, Bamako. Oui, elle est déjà à Labé. Min ni on ko debbo mo mi fotno fota Horeya, foto Horeya to. Tawi meɗen yekkude ɗi. Debbo nawnuɗo on mentalement. Haray ko no hulɗa lan moƴƴa non, donc je les ai invités à Mamou. Mon numéro, c'est le 629 88 43 94. C'est affiché en haut, non? Donc, elles sont déjà arrivées à Mamou. On va aller tout de suite au salon, elle va se laver très bien. On va la nettoyer très bien, Inch'Allah. On va l'entretenir très, très bien. Et puis, ça va, d'accord? Encore une fois de plus, prenez bien soin de vous. Bye. On va vous informer pour la suite de Labé là, Inch'Allah, d'accord? Donc, nos représentants vont gérer le cas et puis ils vont nous faire un retour là. Et quant à nous, on va essayer de vous expliquer en image après. En tout cas, merci à tout le monde. Merci de nous comprendre. Merci d'être à nos côtés. Merci de nous soutenir. Encore une fois de plus, je suis de cœur avec vous. Tout à l'heure, vous verrez l'image de la dame en question qui est venue me rendre visite. Elle est malade mentale, mais je me dis que c'est pas aussi, c'est pas un crime, hein, en tout cas, d'être avec les personnes qui ne sont pas en bon état. On va les approcher, on va les chérir, on va les aider, on va être avec eux, ça va, d'accord? Prenez bien soin de vous. Bye.